United Students Union of Karbi Anglong mati thihek pen usuka mi thanga sai hemalong amat ingdeng krehini amhangke thegarni katalon pon ada porphai keba por pen mai kangni pangcheng ponlo bibisanteron pen mai chari pon sike chengpen kijut an chari ponlo bangso amhangke thega mai long jasimet loka charli anat RD and ponsi kaching bai kaching sai padopon bangso mai long kaprek a regional branch atum chetongdon si mai RD pidun bangso mai long Central Committee amai pu bibi sonteron chunbang jintu hazarika lapen klemra per atum an chetongdon Aprangsi media korte de mana kirupi pazilo pini nalitung bangso jai melo nang tong thekot nantum pan churupi pazilo sining thelo ke bang jinang ni tame nalitung akachera pachitu nalitung aja kongrang nang to bibi sore long long sining thelo asi nilitung asong bage mate United Students Union of Karbi long asong bage kedam tang ithain 11 ningkan bukulerong sopelong kedo United Karbi Club long amang pathek de ba pinian bage ningkan ko hinin flexi pini nilitung dipurong sopelong kedo nilitung usuka Central Committee mate tirti sai hemon itu katalon padu polok tepen bangso melong bage nitung regional committee do ada mena radap nang sitong unsi alira lon mate alira cha mate ardina pibon pidulok tepen jasemet per bage Karbi Anglong ara kisu ke boy jasemet per bage tonglang pencenglok abdullah hoy tepen apota ne preja ma kisu ke boy tapang sok ke pacun bat korte ke pakai somba je pasi pini melong tamen itu cerai pondok